Poème sur la loi naturelle. 1752. Exorde. Ô vous dont les exploits, le règne et les ouvrages deviendront la leçon des héros et des sages, qui voyaient d'un même œil les caprices du sort, le trône et la cabane, et la vie et la mort. Philosophe intrépide, affermissez mon âme. Couvrez-moi des rayons de cette pure flamme qu'allume la raison, qu'éteint le préjugé. Dans cette nuit d'erreur où le monde est plongé, apportons, s'il se peut, une faible lumière. Nos premiers entretiens, notre étude première, était, je m'en souviens, Arras avec Boileau. Vous y cherchiez le vrai, vous y goûtiez le beau. Quelques traits échappés d'une utile morale, dans leur piquant écrit brillent par intervalles. Mais Pope approfondit ce qu'ils ont effleuré, d'un esprit plus hardi, d'un pas plus assuré. Il porta le flambeau dans l'abîme de l'être, et l'homme avec lui seul apprit à se connaître. L'art quelquefois frivole et quelquefois divin, l'art des vers est, dans Pope, utile au genre humain. Que m'importe en effet que le flatteur d'octave, parasite discret, non moins qu'adroit esclave, du lit de sa glycère ou de Ligurinus, en prose mesurée insulte à Crispinus. Que Boileau, répandant plus de sel que de grâce, veuille outrager Quinault, pense avilir le Tasse. Qu'il peigne de Paris les tristes embarras, ou décrive en beaux vers un fort mauvais repas. Il faut d'autres objets à votre intelligence. De l'esprit qui vous meut, vous recherchez l'essence, son principe, sa fin, et surtout son devoir. Voyons sur ce grand point ce qu'on a pu savoir, ce que l'erreur fait croire aux docteurs du vulgaire, et ce que vous inspire un Dieu qui vous éclaire. Dans le fond de nos cœurs, il faut chercher ces traits. Si Dieu n'est pas dans nous, il n'exista jamais. Pouvons-nous trouver l'auteur de notre vie qu'au labyrinthe obscur de la théologie? Origène et Jean Scott sont chez vous sans crédit. La nature en sait plus qu'ils n'en ont jamais dit. Écartons ces romans qu'on appelle système, et pour nous élever, descendons dans nous-mêmes. Première partie. Dieu a donné aux hommes les idées de la justice et la conscience pour les avertir, comme il leur a donné tout ce qui leur est nécessaire. C'est là cette loi naturelle sur laquelle la religion est fondée. C'est le seul principe qu'on développe ici. On ne parle que de la loi naturelle, et non de la religion et de ses augustes mystères. Soit qu'un être inconnu, par lui seul existant, ait tiré depuis peu l'univers du néant, soit qu'il ait arrangé la matière éternelle, qu'elle nage en son sein ou qu'il règne loin d'elle, que l'âme, ce flambeau souvent si ténébreux, ou soit un de nos sens où subsiste sans eux, vous êtes sous la main de ce maître invisible. Mais du haut de son trône, obscur, inaccessible, quel hommage, quel culte exige-t-il de vous? De sa grandeur suprême indignement jaloux, des louanges, des vœux, flatte-t-il sa puissance? Est-ce le peuple altier conquérant de Byzance, le tranquille chinois, le tartare indompté, qui connaît son essence et suit sa volonté? Différents dans leurs mœurs ainsi qu'en leur hommage, ils lui font tenir tous un différent langage. Tous se sont donc trompés. Nous détournons les yeux de cet impur amas d'imposteurs odieux, et,
sans vouloir sonder d'un regard téméraire, de la loi des chrétiens l'ineffable mystère, sans expliquer en vain ce qui fut révélé, cherchons par la raison si Dieu n'a point parlé. La nature a fourni d'une main salutaire tout ce qui dans la vie à l'homme est nécessaire, les ressorts de son âme et l'instinct de ses sens. Le ciel à ses besoins soumet les éléments. Dans les plis du cerveau, la mémoire habitante, il peint de la nature une image vivante. Chaque objet de ses sens prévient la volonté. Le son dans son oreille et par l'air apporté. Sans effort et sans soin, son œil voit la lumière. Sur son Dieu, sur sa fin, sur sa cause première, l'homme est-il sans secours à l'erreur attachée? Quoi? Le monde est visible et Dieu serait caché? Quoi? Le plus grand besoin que j'ai en ma misère est le seul qu'en effet je ne puis satisfaire? Non, le Dieu qui m'a fait ne m'a point fait en vain. Sur le front des mortels, il mit son sceau divin. Je n'ai pu ignorer ce qu'ordonna mon maître. Il m'a donné sa loi, puisqu'il m'a donné l'être. Sans doute il a parlé, mais c'est à l'univers. Il n'a point de l'Égypte habité les déserts. Delphes, Délos, Ammon ne sont pas ses asiles. Il ne se cacha point aux antres des Sibylles. La morale uniforme en tout temps, en tout lieu, à des siècles sans fin parle au nom de ce Dieu. C'est la loi de Trajan, de Socrate et la vôtre. Ce culte éternel, la nature est l'apôtre. Le bon sens la reçoit, et les remords vengeurs, nés de la conscience, en sont les défenseurs. Leur redoutable voix partout se fait entendre. Pensez-vous en effet que ce jeune Alexandre, aussi vaillant que vous, mais bien moins modéré, teint du sang d'un ami trop inconsidéré, et pour se repentir consulter des augures? Il aurait dans leurs eaux lavé ses mains impures. Il aurait appris d'or absous bientôt le roi. Sans eux, la nature, il écouta la loi. Houleux, désespéré d'un moment de furie, il se jugea lui-même indigne de la vie. Cette loi souveraine, à la Chine, au Japon, inspira Zoroastre, il illumina Solon. D'un bout du monde à l'autre, elle parle, elle crie. Adore un Dieu, sois juste, et chéris ta patrie. Ainsi le froid Lapon crut un être éternel. Il eut de la justice un instinct naturel. Et le nègre, vendu sur un lointain rivage, dans les nègres encore aima sa noire image. Jamais un parricide, un calomniateur, n'a dit tranquillement dans le fond de son cœur qu'il est beau, qu'il est doux d'accabler l'innocence, de déchirer le sein qui nous donna naissance. Dieu juste, Dieu parlait, que le crime adappa. Voilà ce qu'on dirait, mortel, n'en doutez pas, s'il n'était une loi terrible universelle, que respecte le crime en s'élevant contre elle. Est-ce nous qui créons ces profonds sentiments? Avons-nous fait notre âme? Avons-nous fait nos sens? L'or qui naît au Pérou, l'or qui naît à la Chine, ont la même nature et la même origine. L'artisan les façonne et ne peut les former. Ainsi l'être éternel qui nous daigne animer jeta dans tous les cœurs une même semence. Le ciel fit la vertu, l'homme en fit l'apparence. Il peut la revêtir d'imposture et d'erreur, il ne peut la changer. Son juge est dans son cœur. Deuxième partie. Réponse aux objections contre les principes d'une morale universelle. Preuve de cette vérité.
J'entends avec Cardan Spinoza qui murmure. Ces remords, me dit-il, ces cris de la nature ne sont que l'habitude et les illusions qu'un besoin mutuel inspire aux nations. Raisonneur malheureux, ennemi de toi-même, d'où nous vient ce besoin? Pourquoi l'être suprême mit-il dans notre cœur, à l'intérêt porté, un instinct qui nous lie à la société? Les lois que nous faisons, fragiles, inconstantes, ouvrages d'un moment, sont partout différentes. Jacob chez les Hébreux put épouser 2 sœurs. David, sans offenser la décence et les mœurs, flatta de son beauté la tendresse importune. Le pape au Vatican n'en peut posséder une. Là, le père à son gré choisit son successeur. Ici, l'heureux aîné de tout est possesseur. Un Polac à moustache, à la démarche altière, peut arrêter d'un mot sa république entière. L'empereur ne peut rien sans ses chers électeurs. L'anglais a du crédit, le pape a des honneurs. Usage, intérêt, culte, loi, tout diffère. Qu'on soit juste, il suffit, le reste est arbitraire. Mais tandis qu'on admire et ce juste et ce beau, Londres immole son roi par la main d'un bourreau. Du pape Borgia le bâtard sanguinaire, dans les bras de sa sœur assassine son frère. Là, le froid hollandais devient impétueux. Il déchire en morceaux 2 frères vertueux. Plus loin, la Brinvilliers, dévote avec tendresse, empoisonne son père en courant à confesse. Sous le fer du méchant, le juste est abattu. Eh bien, conclurez-vous qu'il n'est point de vertu? Quand des vents du midi, les funestes haleines de semences de mort ont inondé nos plaines, direz-vous que jamais le ciel en son courroux ne laissa la santé séjourner parmi nous? Tous les divers fléaux dont le poids nous accable, du choc des éléments effet inévitable, des biens que nous goûtons corrompent la douceur. Mais tout est passager, le crime et le malheur, de nos désirs fougueux la tempête fatale, laisse au fond de nos cœurs la règle et la morale. C'est une source pure, en vain dans ses canaux, les vents contagieux en ont troublé les eaux. En vain sur sa surface une fange étrangère apporte en bouillonnant un limon qui l'altère. L'homme le plus injuste et le moins policier s'y contemple aisément quand l'orage est passé. Tous ont reçu du ciel avec l'intelligence, s'offrant de la justice et de la conscience. De la raison naissante, elle est le premier fruit. Dès qu'on la peut entendre, aussitôt elle instruit. Contrepoids toujours prompt à rendre l'équilibre, au cœur plein de désir, asservi, mais né libre. Arme que la nature a mise en notre main, qui combat l'intérêt par l'amour du prochain. De Socrate, en un mot, c'est là l'heureux génie. C'est là ce Dieu secret qui dirigeait sa vie, ce Dieu qui jusqu'au bout présidait à son sort, quand il but sans pâlir la coupe de la mort. Quoi? Cet esprit divin n'est-il que pour Socrate? Tout mortel a le sien, qui jamais ne le flatte. Néron, 5 ans entiers, fut soumis à ses lois. 5 ans, des corrupteurs, il repoussa la voie. Marc Aurèle, appuyé sur la philosophie, porta ce joug heureux tout le temps de sa vie. Julien, s'égarant dans sa religion, infidèle à la foi, fidèle à la raison, scandale de l'Église et des rois le modèle, ne s'écarta jamais de la loi naturelle. On insiste, on me dit, l'enfant dans son berceau n'est point illuminé par ce divin flambeau. C'est l'éducation qui forme ses pensées. Par l'exemple d'autrui, ses mœurs lui sont tracées. Il n'a rien dans l'esprit, il n'a rien dans le cœur. De ce qui l'environne, il n'est qu'imitateur. Il répète les noms de devoir, de justice. Il agit en machine, et c'est par sa nourrice qu'il est juif ou païen, fidèle aux musulmans, vêtu d'un juste au corps ou bien d'un doliment. Ouais, de l'exemple en nous, je sais quel est l'empire.
Il est des sentiments que l'habitude inspire. Le langage, la mode et les opinions, tous les dehors de l'âme et ses préventions, dans nos faibles esprits sont gravés par nos pères, du cachet des mortelles impressions légères. Mais les premiers ressorts sont faits d'une autre main. Leur pouvoir est constant, leur principe est divin. Il faut que l'enfant croisse afin qu'il les exerce. Il ne les connaît pas sous la main qui le berce. Le moineau, dans l'instant qu'il a reçu le jour, sans plume dans son nid, peut-il sentir l'amour? Le renard en naissant va-t-il chercher sa proie? Les insectes changeants qui nous filent la soie? Les essaims bourdonnants de ces filles du ciel qui pétrissent la cire et composent le miel? Sitôt qu'ils sont éclos, forment-ils leur ouvrage? Tout mûrit par le temps et s'accroît par l'usage. Chaque être a son objet, et dans l'instant marqué, il marche vers le but par le ciel indiqué. De ce but, il est vrai, s'écartent nos caprices. Le juste quelquefois commet des injustices. On fuit le bien qu'on aime, on est le mal qu'on fait. De soi-même en tout temps quel cœur est satisfait. L'homme, on nous l'a tant dit, est une énigme obscure. Mais en quoi l'est-il plus que toute la nature? Avez-vous pénétré, philosophe nouveau, cet instinct surrépond qui sert les animaux? Dans son germe impalpable, avez-vous pu connaître l'herbe qu'on foule aux pieds et qui meurt pour renaître? Sur ce vaste univers, un grand voile est jeté. Mais dans les profondeurs de cette obscurité, si la raison nous luit, qu'avons-nous à nous plaindre? Nous n'avons qu'un flambeau. Gardons-nous de l'éteindre. Quand de l'immensité Dieu peupla les déserts, alluma des soleils et souleva des mers, demeurez, leur dit-il, dans vos bornes prescrites. Tous les mondes naissants connurent leurs limites. Il imposa des lois à Saturne, à Vénus, aux 16 orbes divers dans nos cieux contenus, aux éléments unis dans leur utile guerre, à la course des vents, aux flèches du tonnerre, à l'animal qui pense et né pour l'adorer, au ver qui nous attend, né pour nous dévorer. Aurons-nous bien l'audace, en nos faibles cervelles, d'ajouter nos décrets à ces lois immortelles? Hélas, serait-ce à nous, fantômes d'un moment, dont l'être imperceptible est voisin du néant, de nous mettre à côté du maître du tonnerre et de donner en Dieu des ordres à la terre? Troisième partie. Que les hommes, ayant pour la plupart défiguré, pour les opinions qui les divisent, le principe de la religion naturelle qui les unit, doivent se supporter les uns les autres. L'univers est un temple où siège l'Éternel. Là, chaque homme à son gré veut bâtir un autel. Chacun vante sa foi, ses saints et ses miracles, le sang de ses martyrs, la voix de ses oracles. L'un pense, en se lavant 5 ou 6 fois par jour, que le ciel voit ses bains d'un regard plein d'amour, et qu'avec un prépuce on ne saurait lui plaire. L'autre a du Dieu Brahma désarmé la colère, et pour s'être abstenu de manger du lapin, voit le ciel entrouvert et des plaisirs sans fin. Tous traitent leurs voisins d'impurs et d'infidèles. Des chrétiens divisés, les infâmes querelles ont, au nom du Seigneur, apporté plus de maux, répandu plus de sang, creusé plus de tombeaux, que le prétexte vain d'une utile balance n'a désolé jamais l'Allemagne et la France. Un doux inquisiteur, un crucifix en main, au feu, par charité, fait jeter son prochain, et, pleurant avec lui d'une fin si tragique, prend
pour s'en consoler son argent qu'il s'applique. Tandis que, de la grâce ardent se toucher, le peuple, en louant Dieu, danse autour du bûcher. On vit plus d'une fois dans une sainte ivresse, plus d'un bon catholique, au sortir de la messe, courant sur son voisin pour l'honneur de la foi, lui criait « Meurs, impie, ou pense comme moi ». Calvin et ses suppôts, guettés par la justice, dans Paris, en peinture, allèrent au supplice. Servet fut en personne immolé par Calvin. Si Servet dans Genève eût été souverain, il eût, pour argument contre ses adversaires, fait serrer d'un lacet le cou des trinitaires. Ainsi, d'Arminius, les ennemis nouveaux, en Flandre étaient martyrs, en Hollande bourreaux. D'où vient que, 200 ans, cette pieuse rage de nos aïeux grossiers fut l'horrible partage? C'est que de la nature on étouffa la voix. C'est qu'à sa loi sacrée on ajouta des lois. C'est que l'homme, amoureux de son sot esclavage, fit, dans ses préjugés, Dieu même à son image. Nous l'avons fait injuste, emporté, vain, jaloux, séducteur, inconstant, barbare comme nous. Enfin, grâce en nos jours à la philosophie, qui de l'Europe au moins éclaire une partie, les mortels, plus instruits, en sont moins inhumains. Le fer est émoussé, les bûchers sont éteints. Mais si le fanatisme était encore le maître, que ces feux étouffés seraient prompts à renaître. On s'est fait, il est vrai, le généreux effort d'envoyer moins souvent ses frères à la mort. On brûle moins d'Hébreux dans les murs de Lisbonne. Et même le moufti, qui rarement raisonne, ne dit plus aux chrétiens que le sultan soumet. Renonce au vin, barbare, et crois à Mahomet. Mais du bon nom de chien, ce moufti nous honore. Dans le fond des enfers, il nous envoie encore. Nous le lui rendons bien, nous donnons à la foi. Le peuple est circoncis, vainqueur de tant de rois. Londres, Berlin, Stockholm et Genève. Et vous-même, vous êtes, ô grand roi, compris dans l'anathème. En vain, par des bienfaits signalant vos beaux jours, à l'humaine raison vous donnez des secours. Aux beaux-arts des palais, aux pauvres des asiles, vous peuplez les déserts, vous les rendez fertiles. De forts savants esprits jurent sur leur salut que vous êtes sur terre un fils de Belzébuth. Les vertus des païens étaient, dit-on, des crimes. Rigueur impitoyable, odieuse maxime, gazetier clandestin dont la plate accrotée donne le genre humain de pleine autorité. Tu vois d'un œil ravi les mortels, tes semblables, pétris des mains de Dieu pour le plaisir des diables. N'es-tu pas satisfait de condamner au feu nos meilleurs citoyens, Montaigne et Montesquieu? Penses-tu que Socrate et le juste Aristide, Solon, qui fut des Grecs et l'exemple et le guide, penses-tu que Trajan, Marc Aurèle, Titus, non chéri, non sacré, que tu n'as jamais lu, aux fureurs des démons sont livrés en partage par le Dieu bienfaisant dont il était l'image? Et que tu seras, toi, de rayons couronnés, d'un cœur de chérubin au ciel environné, pour avoir quelque temps, chargé d'une besace, dormi dans l'ignorance et croupi dans la crasse? Sois sauvé, j'y consens, mais l'immortel Newton, mais le savant Leibniz et le sage Addison, et ce Locke, en un mot, dont la main courageuse a de l'esprit humain posé la borne heureuse, ces esprits qui semblaient de Dieu même éclairés, dans des feux éternels seront-ils dévorés? Porte un arrêt plus doux, prends un ton plus modeste, ami, ne préviens point le jugement céleste. Respecte ces mortels, pardonne à leurs vertus, ils ne t'ont point damné, pourquoi les damnes-tu? À la religion discrètement fidèle, sois doux, compatissant, sage, indulgent comme elle, et sans noyer autrui songe à gagner le port, la clémence a raison et la colère a tort. Dans nos jours passagers de peine, de misère, enfants du même Dieu, vivons au moins en frères. Aidons-nous l'un et l'autre à porter nos fardeaux. Nous marchons tous courbés sous le poids de nos maux. Mille ennemis cruels assiègent notre vie, toujours par nous maudite
et toujours si chérie. Notre cœur égaré, sans guide et sans appui, est brûlé de désir ou glacé par l'ennui. Nul de nous n'a vécu sans connaître les larmes. La société et les secourables charmes consolent nos douleurs, au moins quelques instants, remède encore trop faible à des mots si constants. N'empoisonnons pas la douceur qui nous reste. Je crois voir des forçats dans un cachot funeste, se pouvant secourir, l'un sur l'autre acharnés, combattre avec les fers dont ils sont enchaînés. Quatrième partie. C'est au gouvernement à calmer les malheureuses disputes de l'école qui troublent la société. Oui, je l'entends souvent de votre bouche auguste. Le premier des devoirs, sans doute, est d'être juste. Et le premier des biens est la paix de nos cœurs. Comment avez-vous pu, parmi tant de docteurs, parmi ces différents que la dispute enfante, maintenir dans l'état une paix si constante? D'où vient que les enfants de Calvin, de Luther, qu'on croit déjà les mots bâtards de Lucifer, le grec et le romain, l'empesé quiétiste, le coacre au grand chapeau, le simple anabaptiste, qui jamais dans leurs lois n'ont pu se réunir, sont tous, sans disputer, d'accord pour vous bénir. C'est que vous êtes sage et que vous êtes maître. Si le dernier Valois, hélas, avait su l'être, jamais un Jacobin, guidé par son prieur, de Judith et d'Ahod fervent imitateur, n'eût tenté dans Saint-Cloud sa funeste entreprise. Mais Valois aiguisa le poignard de l'Église, ce poignard qui bientôt égorgea dans Paris, aux yeux de ses sujets, le plus grand des Henri. Voilà le fruit affreux des pieuses querelles. Toutes les factions à la fin sont cruelles. Pour peu qu'on les soutienne, on les voit tout oser. Pour les anéantir, il les faut mépriser. Qui conduit des soldats peut gouverner des prêtres. Un roi dont la grandeur éclipsa ses ancêtres, crut pourtant, sur la foi d'un confesseur normand, Jansénius à craindre et Quesnel important. Du sceau de sa grandeur, il chargea leurs sottises. Dans la dispute alors sans cabale et prise, sans bavard en fourrure, avocat, bachelier, colporteur, capucin, jésuite, cordelier, troublèrent tout l'État par leurs doctes scrupules. La régent, plus sensé, les rendit ridicules. Dans la poussière alors on les vit tous rentrer. L'œil du maître suffit, il peut tout opérer. L'heureux cultivateur des présents de Pomone, des filles du printemps, des trésors de l'automne, maître de son terrain, ménage aux arbrisseaux, les secours du soleil, de la terre et des eaux. Par de légers appuyés soutient leurs bras débiles, arrache impunément les plantes inutiles, et des arbres touffus dans son clos renfermé, émonde les rameaux de la sève affamée. Son docile terrain répond à sa culture. Ministre industrieux des lois de la nature, il n'est pas traversé dans ses heureux desseins. Un arbre qu'avec peine il planta de ses mains, ne prétend pas le droit de se rendre stérile, et, du sol épuisé tirant un suc utile, ne va pas refuser à son maître affligé une part de ses fruits dont il est trop chargé. Un jardinier voisin n'eut jamais la puissance de diriger des dieux la maligne influence, de maudire ses fruits pendant aux espaliers et de sécher d'un mot sa vigne et ses figuiers. Malheur aux nations dont les lois opposées embrouillent de l'État les reines divisées. Le Sénat des Romains, ce conseil de vainqueurs, présidait aux autels et gouvernait les mœurs, restreignait sagement le nombre des vestales, d'un peuple extravagant réglait les bacchanales,
Marc Aurèle et Trajan mêlaient, au champ de Mars, le bonnet de Pontife au bandeau des Césars. L'univers, reposant sous leur heureux génie, des guerres de l'école ignora la manie. Ces grands législateurs, d'un saint zèle enivrés, ne combattirent point pour leur poulet sacré. Rome, encore aujourd'hui conservant ses maximes, joint le trône à l'autel par des nœuds légitimes. Ses citoyens en paix, sagement gouvernés, ne sont plus conquérants et sont plus fortunés. Je ne demande pas que dans sa capitale, un roi, portant en main la crosse épiscopale, au sortir du conseil allant en mission, donne au peuple contrit sa bénédiction. Toute église a ses lois, tout peuple a son usage, mais je prétends qu'un roi, que son devoir engage, à maintenir la paix, l'ordre, la sûreté, ait sur tous ses sujets égale autorité. Ils sont tous ses enfants. Cette famille immense, dans ses soins paternels, a mis sa confiance. Le marchand, l'ouvrier, le prêtre, le soldat sont tous également les membres de l'État. De la religion, l'appareil nécessaire confond aux yeux de Dieu le grand et le vulgaire. Et les civiles lois, par un autre lien, ont confondu le prêtre avec le citoyen. La loi dans tout État doit être universelle. Les mortels, quels qu'ils soient, sont égaux devant elle. Je n'en dirai pas plus sur ces points délicats. Le ciel ne m'a point fait pour régir les États, pour conseiller les rois, pour enseigner les sages. Mais du port où je suis contemplant les orages, dans cette heureuse paix où j'ai fini mes jours, éclairé par vous-même et plein de vos discours, de vos nobles leçons salutaires interprètes, mon esprit suit le vôtre et ma voix vous répète. Que conclure à la fin de tous mes longs propos, c'est que les préjugés sont la raison des sots. Il ne faut pas pour eux se déclarer la guerre. Le vrai nous vient du ciel, l'erreur vient de la terre. Et parmi les chardons qu'on ne peut arracher, dans les sentiers secrets le sage doit marcher. La paix enfin, la paix que l'on trouble et qu'on aime, est d'un prix aussi grand que la vérité même. Prière. Ô Dieu qu'on me connaît, ô Dieu que tu annonces, entends les derniers mots que ma bouche prononce. Si je me suis trompé, c'est en cherchant ta loi. Mon cœur peut s'égarer, mais il est plein de toi. Je vois sans m'alarmer l'éternité paraître, et je n'ai plus pensé qu'un Dieu qui m'a fait naître. Qu'un Dieu qui sur mes jours versa tant de bienfaits, quand mes jours sont éteints, me tourmente à jamais.